Le, vawisun hi fak hung nei nawk ding a nia. Christy Cafe inthawkin sponsor ei hmu a. Chu zara chun fak ka hung nei ding a, YouTube channel-a upload ding. Chu fak ka hung nei hmain a items hai lo hril ka tih. Hi va hi lamkhuong mu a zeu a zeu a nia. Chun hi va hi fanghma a nia. Chun hi va hi anṭam but. Chun hi va hi tomato le purun sen a nia. Chun hi va hi purun a nia, rul pum an ti hai kha a. Chun hi va hi sap hmarcha a nia. Sap hmarcha hi a sel a nia. A sen kha kan hmu zo naw leiin hi a sel kan lak a, a sel a chang vawng a ni leiin an thak ve tho a nih. Chun hi va hi arsa tui a nih. Chun tun fak ka hung nei ding an ta a, fak ka nei hmain Pathien kuoma ṭawngṭaina lo nei ka tih. Chun fak ṭan nghal tang ka tih. Hi armal hi hnik taka an zeu. Tui luk pawl nawk ei tih. Nal lawm lawm. Hi a tla ru a nih. Sap hmarcha a nih. Ar mal. Ṭambut khawm ni khi. Ar a tla a nih. A hnik hi. A hnik hle a nih. Hi po hin hung sien la. Thlirtu mipuihai subscribe le like mi lo thaw pek dingin in lunginsietna kan hung ngen nawn nawk a nih.